Jack pan lalu berandau enggau bini iya. Nama nuan diau aja Christy Laura? Nama kebuah sulu enggai bejaku ke diatu? Christy Laura mesai ka tinduk mata diatu. Oh patut meh nuan ulih saut jaku aku tadi. Jaku Jack pan lalu nitih ke bini tama ke tama ke dalam bilik tinduk. Jack meda bini udah tinduk jenak baka ke nadai nemu utai ke nyadi. Jack nadai nemu kebuah mata enggai tinduk. Engka kelalu ingau baka muyuh tauka orang ka begawai. Iya pan lalu ke dapur deka ngirup ai. Nya meh Jack tepeda senda baju putih benung nyerungkai utai di dalam peti ai. Jack pan bejalai begadai-gadai sapa nya ba peti ai ti. Senda baju putih nya lalu malik ngagai Jack pan berasai tekenyit tepeda siku antu indu nadai agi mata dedua enggau bedarah nitik ke lantai baka sepama ai terjun.